Benfro Girls against Bro Myrddin Girls. Who's in the cup? Late final. And the cup is Cross Keys, isn't it? Yeah, cup, Coleg Gwent, Cross Keys against the Berwyn. No. Two cups. No, because they played quarter-finals and the boys, so there's more teams. So there should be 6 games-ish. 6, 8. So the Canol 11 game, pitch pedwar. Coleg Gwent Cross Keys 21, Coleg y Cymoedd 12. Sorry. Coleg Gwent Cross Keys 21, Coleg y Cymoedd 12. Daniel, you got it, keep going, keep going, keep going. Post, post, post. Sir Benfro 7, Bydd y gemau nesaf yn cychwyn am 3:30. The next game to commence at 3:30. Ar cae rhif 1, pitch number 1. Cwpan, ffeinal Cwpan y Merched. The Girls Cup Final, Coleg Gwent Cross Keys yn erbyn y Berwyn. Ar cae rhif 2, pitch number 2. Semi-final plant y bechgyn, Coleg Sir Gâr yn erbyn Casnewydd. Cae rhif 3, pitch number 3. Semi-final plat y bechgyn, Stanwell yn erbyn Cwm Rhymni. Diolch. Am 3:30. 3:30. I haven't got a game, but Felly os all y tîmau sydd yn chwarae yn y gemau am 3:30, 3:30 games, mynd at y caeau yn barod, sef Coleg Gwent Cross Keys Merched a Berwyn Merched sydd yn chwarae yn ffeinal y cwpan ar cae rhif 1. Ar cae rhif 2, pitch number 2, Coleg Sir Gâr Casnewydd, cae rhif 3, pitch number 3, Stanwell a Cwm Rhymni. Bydd y gêm yma yn cychwyn ymhen 5 munud. Diolch.